For today's video guys, maghihimo ta og salad para sa paniud to. Kay ingon ng doktor, taas kuno kayo akong kolesterol, so kinahanglan na mag-diet. So nagtadtad lang ko og cucumber, carrots, onion, o nagtadtad ko og avocado. Ginahinay lang tagtadtad kay basin og masamad. Lami gyud ning avocado isagol sa salad pud oy. Sa una sa Pinas pa ko, di mo kaon og avocado tungod kay dili ko ganahan. Tad-tad na pud ko kamatis, lettuce. Ug karon magtad-tad ko aning lime. Lemon ta na akong gamiton nya wala man koy lemon. So lime man lang ang available, mao na lang akong isagol sa akong sauce. So kana olive oil, unya balsamic vinegar lang, unya ayaw daghana pod. So kaning lime gibutang lang pod ni nako ni siya para pampalami. Mahulog pag yun ang isa. Katunga lang sa lime mga akong gibutang kay aslom-aslom pod siya. So magbutang lang kog salt o pepper day na siya og asin. Nahutdan day kog asin. Nya magduktok lang ko og kuan ani kaning garlic nga isagol dito sa sauce nako para naapoy lasa-lasa. Gana na nga siya pangduktok sa kuan garlic nga akong napalit sa timo. So sa gula lang ninyo ang sauce og tilawi kung lami ba. Nya kanin nagprito lang ko og veal. Isagol na nako tanan mga salad. Para ma-mix na nako ang sauce pod. Halo-halo lang, halo-halo hangtod sa mag-combine ang tanan. Halo agyud pagtarong kay para malasahan nimo tanan sa imong mga dahon o mga gulay. Ang sauce nga imong itimpla din haa. So, nag-add na lang ko ana og avocado. Nagbutang po kog pomegranate ana. Kay palami-lami niya gi-add na nako ang veal di ay. Sige na hab-hab na, hab-hab. Mga himo na ta ani og goat, sige kaon ani mga dahon. Pero unsaon taman tungod kay high ang kolesterol nato. Kaon na lang ta ani og sagbot. Kay kaning akong liog pod nagdoble na tan-awa o double chin na ko kaayo hapit pa ko natuk-an. Ingon nila pampagwapa man pud kuno ning salad kay muniwang man ka. So ang imong nawong dili na mulingin, mahimo na siya og kuan kanang pina V-shape ba na siya. V-shape amot unsa kana oblong day, oblong. So magwapa na kaana kay mao baya na uso dito sa Korea kana mga oblong nawong va.